киэһэнэн презентация күндү кыттыылаахтара. Оттон бастатан туран кинигэ автора быһыытынан бу бүгүҥҥү биэчэри уонна биллэн турар бу кинигэни спонсордаабыт уонна уопсайынан бу кинигэ оҥоһуутугар барытын туох баар үтүөнү, туох баар үбү-харчыны уонна тэрээһин боппуруостарын барытын сүкпүт Хаҥалас улууһун администрациятын баһылыгар Алексеев Гаврил Юрьевичка уонна бу культура управлениетын салайааччытыгар Сахая Владимировна улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Оттон уопсайынан бу Тыгын Тыгын курдук улахан киһиэхэ аналлаах кинигэ оҥоһуута уопсай оҥоһуутун идеята уопсайынан уруккаттан баар. Оттон мин уопсайынан туох буолла диэн дьон норуот закаһа диэх. Оннортон онно даҕатан эттэххэ бу Хаҥалас улууһун олохтоохторугар уонна уопсайынан бу кыраайы край историятынан интэриэһиргиир дьоҥҥо эмиэ бэйэм махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин бу уопсайынан коллективный үлэ. Хотя ааптар бил ол гынан баран идеябыт биир норуоппутун барытын сомоҕолуур идея буолла. Бу иһин маннык техник баҕарабын. Уопсайынан бу идеяны бу маннык кинигэ бурну идеята уопсайынан толбону сылларга үөскээн турар. Оччолорго Хаҥалас улууһугар элбэх конференция, элбэх түмсүү буолар этэ. Дьэ онно дьоннор кэпсэтэллэр этэ. Дьэ бу биһиэхэ хаамай бу күндү киһибит Дыгын туһунан туох да улахан бэлиэ, туох да улахан оннук литература да суох. Оччолорго өссө ол биһи улуу суруйааччыбыт Далан романа өссө тахса илик буолла дии. Вот, как раз ол тахсар бириэмэтэ буолла дии. Вот. Ол иһин оттон биһи бары эмиэ историянан дьарыктанар дьоннор эмиэ толкуйдуур буоллахпыт дии, хайдах буолабыт дии. Бу Дыгын туһунан билбит курдук уопсайынан историческай докумуоннарга уонна уопсайынан научнай литература улахан источниктар уохтар этэ, ол иһин сүнньүнэн фольклорга норуот номоҕор ордон хаалбыт эрэ источниктарга туоһуларга олоҕуран хааралар дьоннор уопсайынан. Уонна уопсайынан өс номох быһыытынан. Ол иһин ити барыта ыарахаттардаах. Аны туран, биһин норуоппут, саха норуота уһун, дириҥ сурук-бичик традицията суох. Ону биһин бары билэбит. Ол иһин эмиэ ол эмиэ проблема этэ уопсайынан. Ото мин ити тоҕус сылларга ити мин үөһээ конференцияларга, түмсүүлэргэ эмиэ элбэхтик илдьэн турабын. Уонна оттон дьоннор кэпсэтиилэр истэр буоллаҕым. Өссө бу олохтоох краеведты учууталлар кэпсэтиилэри ону толкуйдуун хайдах буолабын. Онтон дьэ миэхэ журналистар кэлэллэр. Эмиэ ыйыталлар, историктар хайдах бу проблеманы хайдах көтөҕөр уонна хайдах быһаараҕыт диэн. Дьол кэнниттэн ити билигин Сахая Владимировна ахтан аһарда диэн Тыгын человек легенда символ диэн статьям тахсар. Итиннэ улахан үтүө биһиги журналистарбыт мин бастатан туран ити бары билэр журналиспытын Олег Сидоров ахтан аһарыахпын баҕарабын. Кини миэхэ эмиэ оннук баҕа санаалаах эмиэ обратись гыммыта. Мин оттон өр буолбакка чэ ый полтора ый курдук толкуйдаан бараммын дьэ туох баар аан бастаан бу мин өйбөр ханнык туох баҕа санаалар кэлбиттэрин толкуйдааммын чэ чэ полтора ый курдук уруйдум. Уонна оттон Биче Станислав статьяны аҕалан биэрэн Олег Григорьевич эмиэ икки тыһыынча иккис нүөмэригэр таһааран турар. Дьол кэнниттэн эмиэ бириэмэ ааһар, эмиэ маннык толкуйдар бараллар. Вот эти норуокка киэҥник Далан романынан тарҕанар, бары ааҕаллар, эмиэ сөҕөллөр, хайыыллар. Ол гынан баран Далан романа биллэн турар эмиэ барыта туох буолла? Эмиэ фольклор, эмиэ легендалар, эмиэ дьоннор сэһэннэрэ, былыргы дьоннор сэһэннэрэ, кэпсээннэрэ буолла дии. Ол иһин бары эмиэ ыйыталлар. Дьиҥнээхтик маннык киһи олорор дьүккү туох диэн эмиэ ыйыталлар. Онтон дьэ эмиэ бириэмэ ааһар эмиэ кэпсэтиилэр буолаллар. Вот. Бириэмэ баран иһэр, онтон мин эмиэ толкуйдуур буоллаам диэн. Источниктарбыт аҕыйахтар. Ол гынан баран наука бэйэтэ тугунан хаамарынан баран иһэр. Вот мин оттон дьолбор холуруу элбэхтик кырдьык туруордаахпын холуру ити били бырааттыы норуоттарбытыгар хакастарга, алтайдарга, башкирдарга оннуттан уопсайынан холуруу буолар конференцияларга эмиэ монголлары, татаардары кыттары эмиэ кэпсэтэбит. Кинилэр туохтарын историяларын көрөбүт, кинилэр эмиэ биллэр бас-көс дьоннор туохтарын хайдах суруйалларын эмиэ көрөбүт. Ол кэнниттэн дьэ эҥин араас толкуй дьэ киирэн эрэр буолбут. Онтон дьэ бу Израил арай Сахай Владимировна дьэ туохпут уопсайынан идеябыт араас уже время ырааппыт хайдах буолуо диэн. Ону мин дьэ боруобалаан көрүөм диэтим. Оннуттан били туох баар материалларбын чөмүчэхтэн көрдүм, хайаатым, ону-маны аахтым. Онтон Гаврил Юрьевич ыҥырар. Эмиэ биир ханнык эрэ мунньаҕа. Онно дьэ эмиэ бу краеведтар краеведтар муһуннулар эмиэ санаам дьэстиитэ буолла. Оннуттан дьэ арааһа туох эбит кырдьык айыллаттан туора знак кэлэр ту хайдах ту дьэ маннык хайдара маннык бэйэм чувствуйдаатым бэйэм ис ис сүрэхпиттэн дьэ туора маннык кырдьык хамнаата диэн олордум дьэ аһа кырдьык туох эбит аһа идея кырдьык маннык хаттан ыраахтан олох биир да киһитэ буолбакка кырдьык маннык хас да киһи туга элбэх киһи туга бааһынаата холбостоҕуна хайыы да дьон тугун уопсайынан хайыы хамнатар эбит этэ уоппут оннукка хайаатын быһалаах эмиэ киирдим быһалаах уопсай туохха кирээҥҥэ дьэ уонна дьэ үлэ үлэ барда аны туран туох диэн буолла кинигэбитин хайдах ааттыыбыт диэн буолла аардастыы тыгын диэтэхпитинэ эмиэ хайдах эрэ туох Не то курдук буолаалар, тоҕо диэтэргин эмиэ ити жизнь замечательных людей курдук эмиэ серияттан буолуо дуо диэн. Хайдах оннук санаалар элбэх киирдилэр. Ол иһин толкуйдаатым. Мин ити үөһээттим дьүгэ. Уопсайынан, бүгүн уопсайынан биһиэхэ маннык боростуой киһи буолбатах, легендарный киһи. Вот. Билигин даҕаны сорох дьоннор арбалыыллар, уопсайынан маннык киһи олорон видеотун уох оннук дьоннор эмиэ бааллар билигин даҕаны. Вот. Оннуттан мин уже хаста да этим турабын. Уопсайынан историческай докумуоннарга биирдэ да иккитэ даже чэ биирдэ эрэ ахтыллар маннык быһа прямо Оннааҕыта маннык барыта косвенно. Ол иһин эмиэ ол эмиэ хайда да аллахайын хайыыр этэ. Ага, проблеманы үөскэтэр. Ол гынан баран мин толкуйдаатым, уопсайынан Тыгын биһиэхэ тугунан чугаһар? Ити Далан романа сүрүн идеята туох буолла диэн? Норуоту сомоҕолуур. Норуот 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 иһигэр ил тэрийэр. Оннук идеялаах романы аахтахха. Вот. А норуот ханна сомоҕолонуй? Холобур, былыргы сахалар ыһыахха. Вот. Кыһын бүтэр, бары кыстыктан сайылыкка көһөллөр, түмсүү ыал буол, үөрүү-көтүү буолар. Ону буоллаҕына ким тэрийэрий? Именно бу саха бас-көс дьонноро баһылыктара. Ол иһин хайдах эрэ бу толкуйдаан бараммын дьэ бу арааһа бу ыһыахтан саҕалыахха диэн буолла. Дьэ онтон дьэ туоҕум туох баар текст барыта хайдах эрэ кутулла түстэ. Вот, аны туран өссө маннык баар. Кинигэ киэргэлэ. Сорох дьоннор туох дииллэр? Бу үчүгэй киэргэл, үчүгэй киэргэтии кинигэ улахан аҥаара буолар. Манна буоллаҕына эһиги обложкаҕа көрөҕүт дии. Кинигэ таһыгар эмиэ биллэр художникпыт Юрий Голиков хартыыната. Сон, сон Тыгына диэн. Ити буоллаҕына специально бу обложка оҥоһутар анаммыт үлэ. Отуйун буоллаҕына олох эмиэ аҕыйах 2-3 неделя иһинэн оҥорон турар. Онон уопсайынан мен туох диэн ити уопсайынан бу норуот туга быһыылаах. Норуот баҕа санаата элбэх киһи баҕа санаата туга. Хомуура дьэ.